cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛmɛn ci tuɔk rɛy wec kä Sudan Khartoum gua̱a̱th mi ca riey nhial Turkey ca jɛ bar gua̱a̱th dan nyuur thi̱n kɛ ɣöö dee kɛn ɛ kiɛn dee kɛn kɛ evacuate kiɛ dee kɛn kɛ naŋ dee wecdiɛn. Ca nɛy tin cɔal kɛ RSF kiɛ di RSF ca kɛ guany ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin bar kɛ riey nhial kɛ gua̱a̱th nyuur thi̱n. Cuny muɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lo̱k. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca ceasefire ca jɛ la̱th lät cu ŋot bä tërik ti di̱t tekɛ thi̱n cua tuɔl mi di̱t nɛn. Cäŋ ni mi ca jɛ lar rɛy wec kä Sudan ɛn ɣöö dee ko̱r dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k, cu ŋot bä cua kɛ nɛn kɛn i̱ ti kɔn tin nyieny rɛy wec kä Sudan ɣöö ti ko̱r mi di̱t tëë thi̱n kamdiɛn. Ce̱tkɛ min cia ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ teni kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw tɛm ɛ wän kä juɔ̱ŋni diɔ̱k thilɛ mac mi ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ kä ca lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee naath dee kɛn ko̱r mɔ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat ni diaal kɔn ti la lɛr ya lat rɛy wec kä Sudan.